Ah, ya tú sabes, manito, ya tú sabes. Un corito sano por ahí que me dijeron, por ahí estamos en vivo. Estamos en vivo, estamos en vivo, estamos en vivo, bro. Hola, ¿qué más? Juan en la casa, bro. En la casa, en la casa. ¿Qué más, manito? ¿Todo bien? Todo excelente, gracias. Primero que todo, bienvenido a la casa de 101, aquí Cool FM. Muchas gracias por recibirme aquí, la verdad. La verdadera casa. Claro, hermano, tú sabes cómo es. Aquí es la casa de todos los artistas y tú sabes cómo hacemos. eh. Muy contento, la verdad, sí. Bueno, primero que todo, ya tú sabes, aquí Cool FM 98.9, tenemos a Flow Pesado también, que no es un desconocido, es de lo mío personal también, tú sabes, dando ahí, andando con la música, también tenemos a Rob, Rob López ahí como ahí en el background, pero ya tú sabes cómo es Rob, ¿no? Es como Robocop, ya tú sabes, Robocop. Ya, ya. No, pero estamos ahí, estamos, con la familia, bro, estamos familia aquí. Juan, primero que todo, cuéntame un poquito de tu experiencia en la música, antes de comenzar a hablar de la música, de este tema también. Un poquito cómo comenzó Juan. Juan, pues empecé, yo soy nacido en Cartagena, criado aquí en Aruba. Oye. Esas raíces de Cartagena siempre he escuchado varios tipos de música, colores, afro, dancehall. Eso. Y de ahí he cogido varios de la inspiración, ¿no? Y aquí en Aruba, ya, con la isla tú mismo, todo fluye. Todo fluye, sí, Claro sí, que sí, sí. sí. El dancehall allá es duro, ¿eh? Sí, claro. Duro, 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 duro. Muchos artistas, sí. Ahí se escucha un Saque Shaka Dimos, un Buju Banton y todo eso por allá, sí. No, pero manito, tú sabes que Aruba es lo mismo, solamente que aquí hay brisa. Allá en Cartagena, sí, Calor. en calor, hermano, es como si tú tienes aire acondicionado, pero de calor. Ya. Comprende, entonces ya tú sabes que la mandamos ahí. Pero, ¿cómo comenzó Juan? ¿Cómo- Juan comenzó un muchacho. ¿Quién fue su ídolo? ¿Quién es su ídolo? Que, bueno, yo escucho esto. Ah, ¿sabe qué? Mañana quiero ser como él. O quiero llegar al mismo tarima ahí, al mismo paso. Bueno, suena raro, pero Sech. Sech, Sech. fue mi inspiración al principio, claro que sí. Sech. No nadie así del ámbito del afro, nada de eso, sino reggaetón, desamor. ¿Qué es eso? Siempre me gustó primero eso. Wow. Ya. Entonces, Chris LeBron también. No, no, total, No, Sech. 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 Ok. Entonces, ahí escuchando, vacilando, como dicen. Vacilando, sí. Eso. Entonces, de ahí, ah, quiero sacar, que yo puedo. Sí, de ahí cogí la inspiración, ¿no? También de varios artistas cartageneros. Héctor Naza, por Héctor Naza, ejemplo. sí, me claro. gusta bastante Héctor Naza. Hamilton. Hamilton, pana También. mío también. Entonces, pues ahí fui explorando ese tipo de género y me gustó también y le metí. Creo que fue en abril fue que estaba con Hamilton. Sí. Tengo vídeo también ahí. Un buen pana ahí. Un tipo Bien. que tiene mucho, mucho flow, tiene mucho lo que es el aspecto del futuro también. Y que él le gusta explorar. Y bueno, también que tú también ahí, tú estás aquí en Aruba. Aquí está con un fuerte ahí, un duro de los beats. Sí, de experiencia. Y el manager que también es un cantante también, Claro, leyenda. Hombre. No, él sabe, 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 sabe. Entonces, cuéntame, ahí se cuadraron, ¿cómo se conocieron? Ahí Flow Pesado, Juan, ¿cómo resultó esa mix? Ese mix, gracias a Robin, ¿no? Ya él fue que me presentó a Moreta y ahí combinamos el diferente flow y sacamos eso ahí, inspiración. Ahí va, no, no, Ahí pero mismo en bien, el bien. estudio de repente, pa. Bien, juntamos bien. la idea, Zona. hicimos clic y de una vez. De uno se fue. De uno. Rompimos. No, pero ¿sabes que con Flow Pesado Es más fácil, yo es no, más no creo fácil. que tiene que cambiar, pero el próximo año tiene que cambiar Flow ligero. Porque pesado no es, porque todo el mundo va con Flow pesado y ya viene ahí. No, de una vez, de una no fue. Tú sabes cómo es. No, pero de lo mío, Flow. Welcome, Hoor, hermano. No sé. No stay, sí. ja. Con cuál feeling down? Nos ta feel good. Awor aki nos ta ku Juan D akinan, bo sa. Nos ta bin promoshoná kantika nobo. Juan D ta un artista nan nobo ku tin awor aki, lokal. Bo sa. Nos ta bezig ku par di proyekto nan di Afro. Jamaican style. Osea, Ta fásil pa latino. botar, no? Ta fásil pa botar. Nos ko, bo sa, Sí, to. sí. Ta nos ko. Ah, bo ta gusta eksplorá, no? I ora eksplorá, hombre, man, aki ta tremendo. Bo ta pensa, flow pesado, flow ligero aki. Tur kos go with the flow. Den kaso aki, manera sabe, osea, di hopi speed. Ah, sabe, man. Sí. Seta eco i botin, botin, botin. Bo por traha dembow. Mi ta bin ku trap bek. Awor den auto mi ta show un par di trap nan ku mi tin duro Ah, hopi pero ta no tin, sali bek. awor ki bo tin ku bin kuné, ruman. Si, si, si. Awor ki game ta on bek. Bo mane ki me, Si. awor ki ta mane, mi ta wak mane solo ta pafoi, mi ta wak un lus den horizonte. Sowieso, si. Wak mane ki me, awor ki bo ta sinti mane, ah oké bon, e urban scene ta biniendo Lantando bek. bek. Si, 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 Tin un si, hit si. grandi awor ki. Ah, sowieso, Si, si. sowieso, sowieso. Ki men, ki men ta hopi bon mes, ta hopi bon. Ba yega ku Juan, ba ba sinta ku den studio, konta nos un tiki mas Wa, di. mi sa di Juan di hopi tempo kaba. Si? Esei ta un artista ku semper ta ta ku Robbie. Ok. Anto mi sa di dje foi hopi tempo. Nos konosé otro pero nos nunka a kolaborá musikalmente. Ok. Ora bon e ta ta bai, e ta un artista djafó, e ta bai bin, tuma su vakansinan. Si. Bin cerca su familia. Pero dikon nunka bo nunka bo try out mirando ku abo ta tin biaha bo ta trese un artista. So mi tambe ta ta bezig ku algun otro konan. Otro proyekto. Sea den momento den nos a pone den pipeline bo komende. Unda ku nos a hinka ko den otro. Nos a realisa esei. Nan ta tin un kantika praktikamente kla. Ok. E biaha aki nos a bai graba na Dimo. Ok, Dimo, Dimo, Dimo. Si, si, Dimo. Bon, bon, bon studio, bon studio, Si, hermano. si, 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 awor Bon aki studio. se ta studio Candela. Si, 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 Candela si, si. hopi pica, hopi Eh, esta está ahí, skerpi. sí, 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 sí. Esta está ahí los extraterrestres. Sí, ¿Cómo sí, es que no, ve? ta Está bon, coño. está bon, está bon, está bon, está bon. Awor den e caso aki, bo sa con Candido hunto cune, bo sa na collab. Kiko ta e next step awor cu Juan? Hopi cos ta bin. So, mi mi ta puntra bo, so, abo ta producer tambe, ki men, bo ta traha beat cu tur co, ki men. Kiko ta na Awel, kaminda? e aña aki nos ta bai tira un par di covers nan. Ok. Nos ta bai tira un par di ko Latin versions, Alright. Spanish versions anto. Anto otro aña nos ta ataka ke bomnan masha grandi mes. E rekoramento bin. Sea, awor ki nos ta djis kulatero un rato. Awor ta djis e introduction rato. Esei te no. Esei te, Bai nice, suave ku nice, nada. nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Men, despues di esaki kiko nos por verwacht? Ki men, aki dos siman of. Ok, aki dos siman bo por forwacht kaba ku e videoclip ta bai drop. Videoclip ta biniendo. Tin hopi kolaborashon internashonal. Ok. Di Cartagena. Eh? Big things coming. Ay, ay. Nos a gaba. Eh? Ay, ay, ay. No viene, no viene Kevin Flores por acá, ¿no? Ojalá. Ah, no, pana mío también, Pero, papi. pero estamos, estamos por ahí, estamos por ahí. Estamos por ahí, estamos por ahí. Estamos eh. por ahí. De la costa, papi. tú Vamos a sabes cómo. sorprender, sorprender. Oye, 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 tremendo. Pero, Juan, ¿cómo te sientes realmente? ¿Cómo te sientes acá y cómo te sientes que ahora entraste aquí también en la zona de la música? Porque es diferente, ¿no? Yo sé que tú estás en la música, pero digo, acá en Aruba, a entrar en No. una escena de la música acá. No, como te digo, esto es primera vez para mí también. ¿no? Ok, Todo ok. esto de radio. Esta es la primera canción que saco así de manera oficial también. Entonces, tomando experiencia, ¿no? Voy agarrando todo en el ambiente, toda la energía, todas las personas que pueda aprender, aprendo. Y así dejándome llevar solamente. Tremendo, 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 tremendo. No, súper, súper. Awo, para preguntar ahorita, lo que viene después de esto. Shoot, dale un primicio, mami, aquí. Después, y si te vas, Kiko también. Nos tin, nos tin ku papi ke gai grandi pa tras ki ki ta tin un kota bini, tin un kota bini. E ta un cover, cover, eh, Rob, bisa mi Rob. Bo ta wak nos a pone un papi? Nos a pone bo papi, ruman. A ta wak ku bo? Sa, ruman, wak, no, awor ki nos ta trahando ku Wandy, nos ta ta hasiendo mane makis pari hendenan, pasobra tambe ta esun ku ta buskando tur e muchanan aki. Cual mi tin un conexion cu hendenan di Cartagena, Barranquilla cu Aruba. Hopi bon. Dor cu mi a biba ayabou, despues di na 2017 mi a bay biba ayabou. Sí, sí. Mi tabata canta kinan, bo mester den indirect. Sí. Nos tabata reggae, bo sa. Pero semper den bo a bisa bo Mi tambe. tabata gusta mas e flow reggaeton, e flow tur, sa, correcto. Basta saca cantica latino cu mi a bisa bo, hey, ruman, bom. Sa, tambe. Eh. Ya y awor aki loke nos ta sacando ta para e cover dis pa mane pa pa mane pa bisa fuletera anto despues djanan nos ta bin cu conan tambe cu tur cos ta mane afro cu nan beatnan original nos cu nan videonan cu tur cos ke men awor aki ta cu nos ta saca cu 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 Moreta Flow Pesao y despues nos tin un otro artista tambe cu ta nos ta nos ta grabando cune y djadomingo awor aki nos ta grabando un otro cantica cual nos ta bay lo haci por ta aki dos tres siman. Ay mane bo tine la camisa? No, sigur, sigur. Anto e videoclipnan bo mester sa, nos ta bay purba di haci cona, nada rush. Nos ta haci nan así, nos ta saca esaki pa hendenan, despues nan ta keda puntra unda nan hañ'é. Ya, e ta un Spanish cover, pero e ta un cos. Ku leternan original ku tuko ku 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 nan ta bai guste Spanish. Esaki ta e vibe manera mas tantu di Cartagena. Ke men esaki ta e style ku ku nan ta hasi abou. Ke men nos ta bin ku e style aki abou i hendenan ta bai busk'é nan no ta ñe pero ora e videoclip sali nan ta bai wak. Bo a biba na Barranquilla o Cartagena? Mi a biba tur dos. Tur dos? Ah no, pensé amo ta bin ku smile. Pensé amo ta bin ku smile. Comprende, mi ta comprende, mi ta comprende. Mi por culpa bro. Mi tin hopi, ya, mi tin hopi conexion na manera ku DJ Dever, Eh. ku Oh, Dever, Chester oh. Down, ke men ku tur hende nei. Ke men nos ta nos ta bai nos ta bai nos ta haciendo un kos bon entre Cartagena, Aruba. Dever ta trahando con Dika ku amigo di Hamilton. Sí, sí, sí. Sí, sí, que men. E, ba, e, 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 e guy tin, ja, e tin basta artista pa DJ. E ta e promé DJ tambe eigenlijk exclusivo ku mos na mano. Sí, sí, sí. Se men bo saca ku Moza de la Costa, por ejemplo, bisa. Awor e un guy grandi, e ta traha fiesta nan Wakanda, konan grandi. Ami meta te nan 4 luna pasá. Bon, no? Nos a bai sa un kos hopi grandi, afro, puro afro, puro bon, master. Bon, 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 bon. E me awoki nos por verwacht mas di Juan di? No, sigur, sigur. Ami mes bo mes ami mi ta mi hala fo un tiki, mi ta gewoon yuda Bo sa caminda pa gana tambe bo ta. Sí, mi bo sa bo conoce hopi hende, bo ta bo ta haci bo conan y ya mi pasa door e koki caba, pero ya ora ki semper muziek ta mi ko, te men mi no ta bay lag'e, mi ta gewoon keda pusha e yongnan ku ta bin si. Tremendo man. Ah, pero e combinacion cu Moreta tambe ta bon. Oh, Moreta ta cu nos, bo mes sa, di di day one tambe, Moreta tabata haci nos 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 beatnan tempo di Indirecta cuminsa, ke men. E ta e ta un ko fire. Moreta tin hopi experiencia awor aki mane loke pa Gaby bisa loke su trap su kone su esei ta riba esei esei ta su rap. Loke Moreta loke Moreta tin ku hasi ta e tin nos tin ku hink'é den e Osterizer no dale e ta awor ki ta na Republica Dominicana style no e ora ke e guy ki yega bo hib'é Colombia ku Aruba ruman ta bisa bo. No, no, you, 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 you ate a lot of sancocho. Mango, mango. Mango, mango con salami. Mamaguana. Pica pollo. Ay, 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 pica, pica pollo tambe, ta bon? Sí, Pica pollo tambe. Fire. Pero, realidad ta cu e ta bon toch. Bo sa tin biaha nan ta bisa ora bo ta e fonan bo ta haya mas. Mas idea. Sí, mas idea, mas. Bo ta wak Bo mente ku ta nan abri un poko mas. E move, no? E move kon bo pa bo pa bo por hasi kon nan. Anto bra e komensa sali bon manera tin biaha bo ta hasi ku apurá, tin biaha bo bo sa bo tin ku tende a nos temponan aya yu hende ta splika nos ke men asina ta. Un artista, un artista ta saka normalmente si ta dor di kasa di sker record label nan tin ku saka ocho kantika pa aña. Esei ta un artista. Pero ora bo ta un artista ku bo ke bai mas leu, bo ke krese, bo ta tuma un aña ku niun hende ta sa di bo, bo ta bini, bo dum, einan bo ta saka bo, einan bo ta saka bo go. Wou, hopi hende ta hopi ta skuchando na di Bad Bunny, no? Bo ta bisa, no? Bad Bunny. Poko ketu. Bo, bo no ta skucha na di Bad Bunny. Ni Fey tampoko. Ni Fey tampoko, pero ora ku bo bin, Ta bin bo ta bin mi ruman. Ke men nan ta un avalancha mi ruman ta yega bo ta yega yo wak e wak bo el a keda un aña rustig wak un aña rustig album di aña. Full un aña nan ta keda inspira den kon nan sa ke ta nan sa de kon. I mi ta kere ese ta bon kos ku bo sta hasi i Aruba tin ku sprecha esaki no ke men kuminsa skucha wanneer bo tin un artista ah mi tin un kantika ta bin e ta un ku light light bo ta haye riba youtube pero bo skucha di mi riba radio ke kore no. E ta bin. No, bo mester awor aki nos ta bin ku un style nobo, nos ta bin ku un team nobo, nos tin ku basta experiencia, nos ta bin tur ku tin, nos ta manera Robbie a bisa, nos ta bin usa tur nos connections nan ku tin pasobra awor ki no tin game awor ki nos ta bin pa come koki. Yes, ruman, sowieso. Esei ta lokual, esei ta, ey, esei ta actitud no. Esei ta actitud, mi ruman, esa es la actitud no. Oye, Juan dice que está sonriendo ahí. Oye, manito, tú sabes que hay que hacer una mezcla ahí de comida, ¿eh? De comida. De que él te El cocine una comida ahí que dice pico, pico pollo. Pica pollo, Pica pollo, pica pollo, pica pollo. Y usted tiene que darle una comida de, de ahí, de estilo de Cartagena. Una bandeja paisa. No, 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 no. Ahí nada de bandeja paisa, ahí es pescado, papi. Pescado, Ajá. pescado. Pescado, papi, o mariscos. Con tostones. Ay, ay, ay. Aki nan tin dos tostones, pero esaki nan ese no estaba así, sí, sí. Uno es, uno es de Shara, el otro es de Thessaly. No tochi con nano, no tochi. Oh, No, pero, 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 manito, de verdad, hermano, de corazón, brother. Esa es su casa, estás bien con los muchachos, son pana míos también, son hermanos de lo mío personal. Rob sabe, yo veo a Rob, una vez le pregunté, hey, pero estás en Aruba. Le digo que no, sí, claro, yo tengo hasta negocio acá, tú sabes cómo es. Ahí damos el flow, tú sabes cómo es. Pasa, pasa, dale, dale, dale wings. ¿No? Hola, acá. Wonder Wings. There is a Wonder Wings, hombre, tú sabes. This guy know, ¿no? Yeah. That's why he's smiling, ¿no? Ah, por eso está sonriendo, mira. Ay, ay, ay. Oh, that's why you're smiling, boy. Jefferson Paris in the building, ¿huh, Jeff? Ah, pero Flow pesado también. Él coge mucho Wonder Wings. Bentana, eso, tempo nos tabata den bentana, so. Tempo, di tempo ya tambe. Sí. No, pero tremendo, man. Está bueno, ¿no? When you start like small, then you go big. That's nice, man. That's nice. Eso es lo bueno, hermano. Ya sabes que aquí es tu casa. Vamos a darle con todo. Juan D, Gracias, gracias. Hermano de Cartagena, aquí en Aruba. Y estás con un equipo tremendo, un equipo campeón. Y como dice también a veces, cuando tú te sientes en casa es porque es tu casa. Así es. ¿Sí me hago entender? Claro que sí. Entonces, no, manito, vamos a darle con todo, ¿eh? Con todo. Vamos a darle con todo, vamos a darle con todo, ¿eh? Flow, Flow, bisami, Flow. Estamos ready. Nos a caba, nos ta tur tur. Eso, va. Mira, Walkie, video aki, manera bo tin cla pa la camisa, pa mi por, no se shoot. Ah, no ta keda cla aki 2 siman, pero tambe dura un luna. No, no, no hay problema, hermano. Aki toma su tiempo, tranquilo. Aquí también tiene nombre de Flow, Flow, la que ve que Flow. Hey, tiene aquí, papá, otra vez, cool, feo. Vamos a ver que party, conversamos, digo, lo hace, papá, aquí, tiene aquí, tiene aquí. Juan D, Flow pesado, si te vas. Sin pensar.